Amigos, este 22 y 23 de febrero vamos a tener el camping hacia Pico Alto. Allá está Pico Alto y el camping lo vamos a hacer a 500 metros de altura, llegando a ver el atardecer en la cima a 748 metros de altura. Con estas vistas de la Sierra del Aguaje y sobre todo disfrutando del recorrido que vamos a hacer. Cruzando